Khangnote Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Amah a phat zo semsem dingin Topan a thakin ah i khangnote thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah tuni in ah piakkhiatna tawh mapang a tate Topan ah a kammal sungah mah bangin ah a zah 30, 60, 100 dongin ah a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Kikhop man ciangin ah khualtawngte, liannute in lungdam kohna om ding ahih manin ah, tua tengah pawlpi bup i vekpi in hong sam ahih manin ah i vekpi in ah paikim ni cih hih pan kizasak hang. Tua ciangin ah Tungzang sanginn kang huh nadingin ah i pawlpi in ah Kawlsum teng 3 tawh mapangin ah huhna panpihna pia hi hang cih zong pulak phapha nuam hang e. I vekpi in dingto ni e. I vekpi in dingto ni in ah Shalom. Mata Shalom awng ziahziah ding hi hang. Ready ta hia? Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut bengin ah Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. Tu-in ah hun nei ding Sia Mung le a zang ding Kha Siangtho khut benna tawh khut bengin ah Siapa san pah ni. Hei, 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 hei. Topa hoih hi. Lai Siangthote lamto phot dih ni guai vekin ah i puak a leh polote zong khut na lam, khutte, mante khut siangthote lamto ni. Hehpihna tawh zui in Topa aw, na kammal ka lapto in ka nuntakna hong lamto ngiat ta hen. Tunin ka zak ding na thu nungtate kei a ding hisak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, na hong sem inla hong hopih ngiat ta in. Jesu min tawh kong ki-ap hi. Khut beng na siatakin Topa phatna hong ziahziah ni. Na kim na pamte high five na piakna na tu kik vo le. Amen. Topa hoih hi. Amen. Tuni i hunte nuam a praise and worship a kipanin ah tuisuak ngiat kisa ngei. Mimal kim zong mataw nuam takin ah tuni in ah i hun kipat a kipan a Pasian in hong ompih, Kha Siangtho hong ompihna kilangsang kei bang hi biakinn sung lut a kipan bangci dia pakpalh bang a palh zuai bangin ah ka khitui hong luang pah hi. Tuni pen Kha Siangtho na hong sem ngiat hi cih pen tuni in ah kong pulak man zong tampi takin tel khin ding kong lam ngiat ngiat hi. Amen. Tua bek tham lo in ah tuni pen a lamdang takin ah mataw November kha hi. A hang na thei uh hia? A hang bel November kha i cih ciangin ah a sawt lo in ah Jesu suah lungdamna hong tung ta ding. No lungdam lo maw? Lungdam nading mataw, lungdam bawl nading hong naih ta hi ci kilawm mahmah ta a. November kha sung bek i khuahun in ah i kimpamte pak, mate singkungte bang a tehte pak bangin ah hong paksak zen hi. November kha suak teng khut hong lam pak sin uh a le guai. Hampha ngiat uh ci. Amen. A gei-ate na mi hampha na hi hi na cin na noset dih vo. November kha suakte na sia uh ci mata. In tua ciang tuni in ah diakdiakin ah Sia Leng Lan, Sia Dalte zongin ah pawlkhat mate ciah khin napi in ah hiah Sia Tual Pau diakdiak bang pen tuni in kilam lamen het lopi hi ci ding hiam, Pasian hehpihna tawh ka tan 3 tan 4 kum 86, 7 khawng hi ding ei ve maw. Tua lai pekin ah amah pen a thatdan piah sia na sem in ah kei tan 3 tan 4 khawng hi panin ah in tua Falam ah ka pa sang siapi sep laitak hi in ah tua pek a kimu le inn khat ah zong mate that thum hi in ah ko inn khat ah na om ngei hi in tua pek pan na zong mah kimu ngei sam hang in ah ahi zongin ah tua lai pek a sia sang siapi sem in ah kei sang naupang sem in ah tua pan Pasian na sem in ah tuni in kimu khawm kik thei manin ah Topa min ka phat hi. Amen. In ah tuni in ah lungdam hi. In ah Topa in siapa Sia Tual Pau zong thupha hong piaksak hen la tuni in hong paina hangin zong mataw Topa in ah a zah tampi lawhcinna hong piaksak ngiat ta hen. Tua bek tham lo in ah tuni in ah den a November kha mate 11 kha ni 20 hi. Hi in ah no a dingin ah a thupi kei zong tuni kei a dingin ah thupi phadeuh hi. A hang pen US ka tun zawh kum 11 a cin hong hi ta hi. Tua kum 11 sungin ah Topa a dingin ah kamciam in ah a masa in kum 1 kipiakhia ding ka ki-ap a, Pasian in extension hong piang kum 3 hong ki-apsak a, tua pan kum 10 hong ki-apsak in ah, kum 10 a cinna pen 2018 hi in ah, 2018 ma ciang peuhmah pen full time na zong sem lo ding, kipiakhia ding, kipumpiak ngiat ding ci in ah ka ki-apna pen hong cing a, tuni in ah kum 11 US tun zawh leh Pasian hong piak, hong kipumpiaksakna, ka Pasian hang, hehpihna hang gualzawhna kum 10 a cin ni a kituak sese cih ciangin ah November pen 11 hi a, tuni Nipi ni, ni 10 tawh zong kituak sese. Hih pen Pasian, Mangte pau le divine appointment, Kha Siangtho i, mate, hong gelsak ngiat hi ci in ah kei bangin tuni in ah angtang pha deuh in ah, tuni in ka gen ding tampi takte zong ka nuntakna, tuni in ah hih US tun sung in ah kum 10 sung in ah Pasian kipumpiakna sungah ka muh khak, ka tuah khak thute zong tampi kong pulak kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni pen kei a dingin ah a lamdang ngiat hi in ah, hih bangin ah hun zong ka ngah theihna zong angtang kisa ing. Tuni hih hun bang pen, mate, tu kum a dingin ah ci lehang, a tawpna zong hi kha thei ding hi. Bang hang ci leh leng la sia zong kinei den in ah, tu kum bul a kipat ni, kum thak ni in ah hun ngah thei in, tuni khatvei kikal zong ka ngah ni zong om mah in ah, ahi zongin ah tuni khatvei a thak in ah, tuni in ah hih bang pulak theih ding hun ka ngah bek tham lo den ah ka cih sese, tuni Topa in ah US ah hong puaknate hang le tuni Pasian lamlahna ka muh khaknate tuni in ah hong pulak khia nuam ing. Hi in ah, tuni in ah, bang Lai Siangtho mun tel ka hiam cih leh, Luka a lian 21 sung maw. Luka a lian 21 sung na na lem un la den ciang a projector zong kilak in cin. In ah, Luka a lian 21na a diakdiak in ah, tang 4na sim masa nuam hang. Bang hang hiam cih leh a dangte in a zatval uh sumte a khia uh ahi hi. Ahi zongin hih numei a zawng mahmah hi napi in a nuntak nading khempeuh, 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 a nuntak nading khempeuh. Maw taw, hi in ah a gei-ah sum tang nih khutpi tawh, maw taw, mu ding hi hang. In hih pen tuni in ah den ciang in ah i gen nop thu hi a, tuni i thulu dia hi a leh nuntak nading khempeuh piakkhiatna hi. Amen. Tuni a kammal le tua thulu zia i sumin tawh muang ia, khut beng in a muang ia dih ni. Amen. In tukum pen piakkhiat kum, piakkhiat kum ci-in ah zong tampi tak zaza khin mah ni in ah, tukum a ding in ah zong piakkhiatna tawh kisai zong in ah tuni in ah i gen, sermon tawpna zong i kha thei in cin. Ahi zongin ah tukum i thubulphuh pen Pasian i deih taktak ahihna le i nuntakna a dingah a thupit mahmah ahihna maw taw, tuni in ah, a gen nuam hang. Masa in ah Pasian in ah mihingte hong siam tak ciangin ah, mate, a bia ngiat ding, a piakhia ngiat ding. We are called to be worship and give. Mate, ei pen Pasian in hong sap, ei ken hong siamte hi ngiat hi ve. Thu um in um ta kei leng pen biak kinei a, piak kinei hi. Tuni in ah i thubulphuh pen manpha sa ngiat ing. In tuni in hih Lai Siangtho mun Kawlte pau bang, Kawl pau in ah ci lehang, မိမိအသက်မွေးစရာ ဥစ္စာရှိသမျှကို တွင်းချလေပြီဟု မိန့်တော်မူ၏ ci zen ahi ve maw. Nuntakna khempeuh piakkhiatna tuni in ah, tua numeinu thu a gen nuam hi hang. In, piakkhiatna pen Lai Siangtho sungah en zalzal pak lehang, Lai Siangtho lui ah Paikhiatna a lian 35 sung bangah maw. In ah, no na na sim un la, sim nawn kei ni in, tanglai pek panin ah hih Israel-te in ah Moses hun lai in ah piakkhiatna pen biakpiakna ah na na zang khia mahmah uh a, khamte, ngunte zongin, vante zong, pilna zong, siamna zong, hih teng khempeuh tawh Pasian phatna, Pasian biakpiakna pen piakkhiatna tawh na na kipan ziahziah, na na kipan ngiatngiat uh hi cih pen hih Paikhiatna sung i sim tak ciang kimu thei hi. Tua mah bangin ah, Johan, John 3:16, mate, Johan lian 3, a neu 16na sungah zong pen Pasian in ah leitung mite, mate, hong it mahmah ahih manin ah ama tapa neihsun, a tapa neihsun i cih pen i tangval lai sangin ah papi ka hih tak ciangin ah nasia takin ah hih kammal in hong bun deuh hi. Ta i neih ciangin ah, mate, tapa neihsun hi in ah, Pasian in a tapa nga lakah a gol pen hi lo in ah, a lian pen hong pia hi peuhmah lo. A neihsun hong pia. Halleluiah. A neihsun hong pia bek tham lo in ah, singlamteh tungah eite adingin ah hong si in ah, tuni in eite adingin hong tankhia in ah, tuni in a tapa neihsun nangawn hong piakhia masa hi cih pen hih Lai Siangtho John a lian 3 a neu 16na sungah i mu thei a. Tuni i Pasian mahmah in a neihsun, amen, a neihsun, a tapa a it mahmah a neihsun hong piakhia ngam hi zen hi. Hong piakhia masa pen i Pasian hi phot hi. Amen. Tua mah bangin ah zong Sawltak a lian 20, neu 35 sungah zong pen Topa Jesu mahmah in ah ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi ci-in ah mate. Ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Mate, pia un hong dim ding hi ci-in ah bis bang un sak dadai ve maw. Ina, en a sak lam bel siam mahmah i ve maw. Ahi zong a piak lam zong tun han mahmah ta sam hang ina. Hin ngahna sangin a piakna ci hi ina, piakkhiat nading pen tuni ina hiah Sawltak a lian 20, neu 35 sungah zong i et tak ciang ina hih piakkhiatnate pen tuni ina a tom ina Lai Siangtho a genna en zawlzawl pak leng tua dan a kimu thei bek tham lo ina a huampi ina Lai Siangtho siamten a na genna uh ah bang ci uh hiam cih leh piakkhiatna tawh kisai Lai Siangtho sungah bangzah vei bang om ding na lamen uh a le guai. A na research ngei i om hia? 50 pan na tungsiah a lamen teng khut lam cih ding a lai sam kei ven uh. Bangzah vei bang om ding na mu a le? Bangzah vei? 500 val maw? 1000 val maw? Ina Lai Siangtho sungah gift, mate Mangpau ina gift ci ina, ei pau ina pia, ei ke piakhia cih kammal limlim pen 921. Mate, vei na na om hi ci uh hi. Ina, tua bek tham lo ina hih pia gift cih kammal limlim pen heaven and hell, van le lei cih kammal sang ina a 200 Lai Siangtho sungah kigelh hi na ci uh hi. Tua bek tham lo ina love, itna sang ina a 300 bang na kilak a, na kigelh a. Prayer, thungetna sang ina a 700 bang om zen hi. Tua sang ina belief cih upna sang ina a 800 bang ina kigelh zen hi. Ina Topa Jesu hong nuntak lai ina nungzuite tawh pai kawikawi ina hun zatnate ah, a gen tak ciang ina thuhilhna a vekpi gawm ina 38 bang om ci maw. In tua sung pan ah 17 bang pen piakkhiatna tawh gentehna bekbek Jesu, Topa Jesu na nei nei hi ci zen hi. Hin a lamdang ki mahmah a pen Lai Siangtho bup sung khempeuh kammal lak pan ina 15%, mate, za ah 15% pen piakkhiatna kammal, ei ke le gift, mate, cih kammal, mate, tua tawh na kidim a Lai Siangtho sungah hih piakkhiatna gift-te, tithe ci ina, sawm a khatte ci, tuate pen Lai Siangtho sungah hih zah dong ina piakkhiatna a thupitna pen na na mu uh hi. Tua hi leh pen i lungsim sungah, oi he, piakkhiatna thupi si e, ei kei a leh i lungsim sungah Lai Siangtho Pasian kammal pen sum le pai, bandai i financial lam bekbek, mate, na hi mawk ve cih zong, mate, lam khat pan a phawk ding hi hang. Zong man hi, piakkhiatna pen Pasian in, mate, hong bangci, hong siam bek tham lo in thupi a na sak mahmah ahihna pen Lai Siangtho siamten ah hih bangin na na kankhia uh na, na na pulakkhia uh hi. Tutung siate pahtawi ni in ah i piakkhiat ziahziahnate zong thupi ka sa hi. Tua ma in ah i President Pu, mate, Pa Tuang in tutung pen hong gen dan pen hong suaktasak mahmah ka sa in, siate i nupa kopkop a, mate, hong nuisak in ah i sianute khempeuh bang pen a hau cip zo lo zah dong ding in ah hong pahtawi siam in ah hiuhiau cihna mun mah, khiukheu cihna mun mah maw. Ko siate le sianute ka hih zia khat tek buaih hong pia hi ve maw. Ina, tuni Pa Tuang zong pen na na kimuh tak ciang ka la sai, nang pa sitset na ci vo. Mate, sitset ngiat hi, a gen ciang, ama i paizia, mate, a omdan. Hi na, hong angtangsak hi mahmah hi na, mate, upate zong pahtawi huai, thupi sa mahmah ing. Ina, tua bek tham lo ina, i secretary pu hi Pa Kam mahmah in zong pen, mate, a thugen khat ah, pawlpi bup in ah siate innkim a sik lo khat zong om lo ding ka um hi a ci ta maw ka cih leh, om dingin kong um kei, bang ei a, bang ci ei ta? om lo dingin um nuam napi in ah, um lo deuh ci a, bang ai ta. In, mi kim khempeuh in ah siate inn a sik dingin ah hong deihsakna zong pen a gen pen thupi sa ing mate. In ka cihnopna, tuni in ah i siate na piakkhiatna uh pen Pasian a pahtawi na hihna uh, Pasian a phat na hihna uh, Pasian tawh na lungkimna na lahna uh pen tu tung bangin ah angtang kisa pha deuh diak ing. Hi in, tua ciang tuni mahmah zong pen bang angtang pha deuh ka hiam cih leh, khatvei laibu sai khat ah, tu khiu a ka lawmpa, ka nasepih, amah zong a kamtam khol lo khat tawh hi in ah, laibu sai ah, laibu thulu pen, a kamtawmte pen a lungsim hoih hi cih thulu na na om citciat ahi ve. In tua leh lungsim hoihte pen kamtawmte cih ciang a, kote gel pen kamtawm tua kici a qualify kisa pian e maw. In tua leh a sung a lemtak ciangin ah, tua cih phet in ah, a kamtamte pen lungsim hoih lo hi kha ding hi ci-in na ummawh kha ding hi ci-in ah na na at lian citciat in ah, tua mahmah hi. A kigen bangbang a na san theih lohna pen in na nuntakna ah a lamdang mate, na pian ding, na khantoh ding zah hong khangtosak lo hi ci-in ah na na at citciat hi. Tua mah bang tuni in zong pen sia teng lakah ko tuni in hiah sia sangpi tawh kote gel bang pen mate, sia teng lak panin ah a kamtawm zaw deuh dingin nong lamet tegel ko tuni kituak kha sese kei ciangin ah maw. Tua zong hampha kisa ngiat ing ei. Tua ka cih phet in ah na lungsim uh ah sia dangte na tai leh bel tua pen na na phiat lian vo. A kigen bang lian a sang ding. Amen. In a cihnopna tuni in zong na zak kammalte pen na zak bang na san theih a, na zak bangin ah na lak lianlian ding pen tuni in ah a thupitna hong gen nuam hi zaw ing ei. Hi in ah i thubulphuh ah lut kik lehang. Luka lian 21-na maw taw, verse 1-na, tang 1-na panin ah hong sim nuam ing. I muh a leh zong simkhawm ni guai. Lai Siangtho lemte zong hi a project a kimuh a kisim zo diam thei khan maw. Luka lian 21-na, a neu 1-na sim zalpak dih ni. Jesu a khuadak leh mihaute in biakinn sumkuang sungah a letsong uh a khiatna le a zawng meigong khat in zong sumnen tang nih a khiat a mu hi. Tua ciang na khawl phat vua leh. A nihna ciang khawl maw, tang nihna hin. A zawng numei, meigong maw. Hi in. Piakkhiatna ah hih Lai Siangtho munah Jesu khuadak ci maw, kai ve maw. In Topa Jesu in zong pen i piakkhiatna hong en, Pasian in piakkhiatna deih ahih mah bangin ah zong tuni in ah Jesu in pen a khuadak ciang kuaten pia cih pen man na na en in ah bangzah pia cih a en na hi lo hi maw taw. Hi in ah a piakkhiatna pen na na en gige in ah tuni in ah i piakkhiat tak ciangin zong i phawk ding in ah, aw, ka piakkhiatna pen Jesu in ah hong en, Jesu in ah hong mu cih pen hih munah kimu thei a. Meigongnu khiat ahih leh sumnen tang nih, sumnen ci ziau in ah, mate kammal Lai Siangtho sungah nguidingka, mate Kawlpau leh nguidingka hi in ah, hi in, tulai in ah ei America i sumnen tang pen pia khat pen Mangpau in ah amau pan bang ci uh ei ta guai. Deihtakin ah ngawng sin uh leh khangnoten thei ding. Penny maw, penny ci in ah. Hi in, hih hun lai in ah tua dangka tang nih pen lepton na ci uh ci ei ve maw. Hi in ah, tua tanglai hun lai in ah, tua panin ah a kammal uh na hon khat tak ciangin ah hong kilaihto in ah, mite ci in ah na na khelto in ah, tu in ah penny ci in ah, tu in ah pia tang pen nguidingka ci in ah, ei pau bang hi zel ei ta guai. Sum ngo ei a. In, tua tawh na kipia in ah, hih i sum, i dollar sumte tak ciangin ah san silsial se zen hi. Hi in, na khawl lo. Tua pen, hih ciat lehang pen dollar teng lak panin ah a man neu pen hi zen hi. Pia nih mate. Hih pia nih pen hih ciat leng man nei het lo hi in ah, man nei het lo ka ciat a tanphu tam het lo hi. Ahi zongin ah hih pia tang om loh in ah pek khat piang thei ngei lo ding a, 1000 zong pha thei lo a, million i cih zong pen cing thei lo. Hi in, tuni in ah tua numeinu i neih, a neih khempeuh, Na mitkhan tuat dih ve ua guai. A neih khempeuh hih zah bek hi zen ahi ve. Ei a ding bel tawm mah in cia. Ahi zongin ah hih zah pen a nuntakna bup a ding a neih hi zen ahi tua lai-a. In midangte in ah tua sum pen tampi tak khia ci mate na i simna. Hih sum nentang nih bekbek a khiat pen bang dia Topa Jesu in manpha sa i diam? Na na ngaihsun dih un. A sum mal tam het lo hi maw taw. Hi in American ten ah hih pennies paunak a bang na ci uh hiam cih leh, every penny has a purpose ci ve maw. Kammal hoih mahmah sa ing. Hih pennies pia tang khempeuh in ah purpose ci-in a tupna na na nei hi ci hi. In Mangkang pawlpi tu hun tak ciang bangin ah sumpi a kidon ding tak ciangin ah amau a ding bangin ah ci ni ci lehang maw taw. Piakkhiatna pen na na lim genkhia mahmah tu a diakdiakin ah tua charismatic pawlpi tu lai-a bangci dia, worship khawng ahi zong media lam ahi zong a na sia vengvang teng ci mai ni. Piakkhiat hun tak ciangin ah offering message ci ngiat un ah tomcik na na gen hamtang, pulak hamtang hi. Ei a dan in ah sumpi don hun, sumpi kaikhawm hun, piakkhiat hun ci-in ah pai-a thu ngen a sumkhiat ziau hi lo in ah piakkhiatna limtakin ah nipi sial mah na kigen uh a, nipi sial mah in ah na kihanthawn a, nipi sial mah in ah maw taw piakkhiat ma in ah kam khat kam nihte ci pan na zong thupina na pulak tangtang zen hi. Tuni in ah eite in zong piakkhiat kum a kipan in ah hih piakkhiatnate zong maw taw i telsem ding le i piakkhiat ding tak ciangin zong kuakuan ahi zongin ah piakkhiatna thupi zong i pulak theih ding zong pen i Zomite i hunbawlna sungah zong ka deihsakna khat zong hong pulak nuam ing. Hi in a verse thumna simsuk leuleu dih ni leh i muh a leh, tua ciangin amah in, ken kong ci in ah hih a zawng meigongnu in a dangte khempeuh sangin tamzaw a khia hi. Tua na khawl leuleu vo leh. A dangte tampi khia ta leh Jesu in meigongnu khiat hih pia tang nih bekbek pen na na thupi sa hi. Hih munah bang mu thei hiam cih leh, amount, a sum phak zah, a tam a khia pen thupi lo cihna hi lo in thupi mah in, ahi zongin ah value, tambu, a man ahi ve, Pasian thupi a sak maw. Tuni in ah eite zong value i man a nei vive hi hang. Khat le khat i man phat lam kitel le hang, tanbu kithia thei mate, ki-it thei, kilungngai thei. I man phat lam kiphawk semsem le hang pen tuni in kipahtawi siam thei, kizahtak siam thei hi hang. I man phat lam ei le ei kitel loh tak ciang ei le ei nangawn zong kihua thei zen hi hang. Aina, ei le ei nangawn zong pen kimudah thei, ki-enneu thei ve. I man phat lam i kitel ding pen a thupitna pen tuni in ah Jesu in ah tua meigongnu khiatna tung panin ah na na mu a, en bel sumpi khiat pen a pia zozo, tam a pia piate pen bel thupi. Hoih mah e, hoih lo ci khang maw taw. In sumpi piakzawhna, tampipi piakzawhna pen hoih hi in ah, ahi zongin tua i piakzawh zahzahna tungah Pasian i lungsim tawng pan ah hih in bangzah nei a, bangzah pia hiam ci hi ve aw. A value hi ve aw, Pasian in, Jesu in a hong et pen, a deih pen. Amen. Topa'n hong telsiamsak ta hen. In Jesu in ah a zawng meigongnu a awlmawh sese bangin ah tuni in ah Jesu awlmawh piakkhiatna a neite ahi dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. In a verse lina sim ni. Bang hang hiam cih leh a dangte in a zatval uh sumte a khia uh ahi hi. Ahi zongin hih numei a zawng mahmah hi napi-in a nuntak nading khempeuh a khia khin ahi hi, a ci hi. Halleluiah. Nuntak nading khempeuh khia khin mawk leh guai, zing ciang bang a ne tam? Thai ciang bang a ne tam? Bang a silh tam? Bang a ci nuntak tam? Om lo hi mawk ahi ve. Ahi hang bang, aman ah a neih khempeuh, bek ciang a nuntakna khempeuh, a neih a lam khempeuh, a manpha penpen piakhia ngam ngiat a, a piakkhiatna, a piakkhiat ngamna pen in ah bang hang piakhia hiam cih leh khatna, aw, Pasian pen um ngiat hi. Hih ka piakkhiatna hangin ah ka puksi kei ding hi. Mataw, Pasian it ngiat hi. A it manin ah piakhia ngam hi. Kei hong it Pasian ahih manin ah kei zong ka it ding hi a cih manin a piakhia ngam hi a. Tua bek tham lo in ah tunin a piakkhiat ngamna, a nuntakna bup, a surrender na in kei cihna khempeuh, i kisakna, i kiphatsakna, i kisialh nopna, i zaliat nopna, i tungnung nopna khempeuh sumai-a a nuntakna bup pen Jesu adingin ah a piakkhiat ngamna na hi zen hi. Amen. Tuni-in ah nang le kei in i nuntakna ah pawlkhatte kum 10, 20, 50, 60 pha ding hi hang, bangzah vei piakkhiatna ah bangzah i pia ciat hiam? Tuni-in ah dena ka gen, thumpi masa ka gen mah bangin ah hih meigongnu i piakkhiatna ka sim tak ciangin ah women pastor ka hih man hiam, feel pha deuh ing. Amen. Meigongnu piakkhiatna pen kei zong tun dena ka cih takin ah Pasian in ah 2096 lai-in ah ci pat zen ni-in ah Pasian hong sapna masa pen in ah ahih leh ka gil pen hong kitam a, a si ding dinmun ka tun laitakin ah Pasian hopihna tawh Pasian in ah ni thum sung, ni thum ka operation khit tak ciang ni thum ni Pasian na dam ding a, mite damsakna zong kong pia hi ci-in ah a healing power, a damsiangsak theihna, hong damsakna, tua a vangliatna pen kei tungah hong tusak in ah tua mah bang zong sawlna zong hong pia a, sapna ka ngah masakna le Kha Siangtho tawh ka ki-associate, mate ka kikop masakna, Pasian aw ka zak masak cilna zong ahi hi. Hih in tua panin ah Pasian in kei pen hong teel ahih lam pen ka min mahmah zong ka kingaihsut tak ciangin Cin Hau Mung hi-in ah, a tua pen Pasian kiangah khatvei, aw hih ka min bang hiam ci-in ah bangci dia, lungngai in ka om laitak ka mangah Cin Hau Mung, CHM hi-in ah, tua pen a meaning a bang pia hiam cih leh Christ Healing Minister. Amen. Christ Healing Ministry a sem ding nang pen minister in na min kong vawh hi ci maw ka hi ve. I Zomi in ah i pu i pate hong vawhna a tuam ci ni. A hiang ken ah Kha Siangtho in i Zomi nangawn zong pen, i min ciat nangawn zong pen ama deih in hong vawh thei Kha Siangtho hi. Halleluiah. Topa khutbetna tawh tuni-in a muak ziahziah ni. Pahtawina pia ngiat ni. Tua kipanin ah ka nuntakna pen bangci dia, a si ding kim lai, Pasian hanga damsak thei, Pasian hanga hong dam, a damsiang ka hihna kitel sinsen bek tham lo-in ah tuni ciang dong mah, tuni ciang dong mah Pasian in a hun a sak khat hong sawl om a, khat veivei bang mataw in misi nangawn a phong dingin ah hong sawl hun om zen hi. In ka pai sawm leh ka gei-a ten kua pai ding na hia ci, misi phong ding ci. Tua bang liang hi sam kei vo ci-in hong um lo lua mahmah in ah, nong up kei leh ci-in ah ka pai sawm teitei phial in ah, a hiangin ah kua lai sai ci-in ah kilawm lo lua hong sa hi ding, hong kho tantan mawk kha in kei zong Pasian aw zang e gu pen va mang lo kha zenzen in ah, hong gen kha ding thu va mang kha in ah, in tua pan a pai lo deuh se kei ve. Ahi zongin ah tua laitakin ah pai lehang ci-in, tua laitak khangno kisa lua e. Khangno kisa lua in tua bang khawngin ah Pasian hong zangin ah hong hing maw, ahih kei leh hong dam maw hi leh mawk leh mi in ah hong thei lo ding, kei khangno lua kei ciang zum mawk ka hih cianga Jeremiah banga khangno kisa lua in ah pai ngam nai lo na hi zaw kei ve. Ahi zong Pasian a hun khat tak ciang, aman hong sawl tak ciangin ah tua bang hun zong hong pian dingin ah tuni-in ah Pasian in hong zang lai ding cih pen ka lametna om lai hi. Amen. Ahi zong teci pang ni ci leng thu ngen in ah a dam Pasian tampi hong muhsak zong om hi. In tua bangin ah hong pai toto in ah, tua 96 panin ah bangci dia, Pasian in ah tua gilpeng kitap khit tak ciangin ah sang zong, tan 10 ka man khit phet hi-in i college te khempeuh zong pen a yikhin 88 pan a kikhak in sang zop nading bangmah om lo tak ciangin ah pawlpi ah, hun bit in ah, hun bit ka cih tak ciangin ah, khangno lamah maw, makai dingin ah tua lai zong pen kuamah teel ding zong a kisam het lo. A hun cin tak ciang pawlpi mun khat Lammarual Zangkung hong kitamkhia in TBC tawh kikhenkhian lamadaw a ciankheh ding a om laite pen ah a makai ding khangno kuamah om loh tak cianga kuamah deih loh, kuamah nusiat, a kinusiat cip pawlpi ah a makai dinga maw taw, tua pan a kipankhia hi inah, tua pen ka kipat cip khangno makaihna hi zen hi. Hi in tua pan a Pasian hong lamto inah hong zang toto inah a munmun ah tuni ciang dong hong zang to in pawlpi nih le thum bek tham lo in, Kawlgam ah, Japan ah, US dong ah ka tun cil a kum 3 dong mah khangno makai se, ka ma khangno makai bup bang pen, makai ka sep pen kum 16 bang hong phasak zen ei ve. Inah tua pen a lamdang Topa hong makaih tohna hi in 2006 tun tak ciang inah khatvei visit inah US, Japan pan ka na hawh a, tua sungin Pasian sapna worship pan inah phatna le biakpiakna sung inah Kha Siangtho sathau nitna tel sinsen inah ka na ngah a, aw, phatna le biakpiakna pen nidang inah music leader bang ka na hi kei hang inah ka tel zah ding a na tel lo ka hih lam pen 2006 inah ka phawk a, tua pan inah praise and worship i thupitna, praise and worship leader ka suahnopna ahi zongin praise and worship a ding inah Pasian kiangah ka na ki-ap a, tua pen kei Japan pan US a hawh ka hih manin ka ciah kik hun a cin tak ciang ka na ciah kik a, tua laitak inah Japan ah sangkah man khin inah nasep maw taw, kipan inah hiah company hoih mahmah a software engineer ka nasep laitak hi in, tua sung inah ka ciah kik, US pan ka ciah kik tak ciang inah ka lungsim khempeuh pen phatna le biakpiakna bekbek a om ta inah, Topa, nong deihna om a leh ci inah tua US ka pai 2006 sungah ka ki-apna ah bangci ka hiam cih leh, nangman nong deihna om a leh ni khat ni ciang hih munah hong puak inla, praise and worship hong telsak inla, makai hong sawlsak in ci-in ka na ki-ap a, tua mah pan Pasian kum 2 tak ciangin hong tungsak in, tua pen kei a dingin kisialhna a hiat loh America ka pai nading pen a hangpi pen phatna le biakpiakna hang hi zen hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua bangin ah ka pai tak ciang Topa in ah visa te panin ah status hong ngahsak in ah, hun cin tak ciangin ah Topa in ah citizen dong mah hong na pia to in ah, in a lamdang gen ni ci leng phul cih tak hong phul ding in tampi a tam in, tua sungin ah hih meigong nu mah bangin ah kei zong ka nasep a hoih mahmah, keimah i pilna siamna tawh zong ka ngah zawh ngei nai, ka ngah zawh ngei loh ding mun a tung Pasian in hong piak pen nangawn tua dinmun pen nusia a, America a Japan pan kong paikhiat nangawn zong pen baih ka sak het loh thu tampi om hi. Topa, Japan ah ciah kik leng ka engineer visa kum 3 bang om lai zen a, ka passport a kitum viuveu hi. Ciah kik ding maw, hiah America om suak ding maw ci-in ah khat veivei kei le kei debate kipia in om om thapai lai hi. In tua bang tawh hun hong paito in, tua ciang a deihtakin ah ka khensatsa hi in, ahih lam pen kei le kei kiphawk kik in ah, bangbang zong upna tawh nungta ning ei ci-in, tua leh Topa bangbang zong kum 1 hong kipia khen ning ei ci-in ah kum 1 ki-ap hi. Kum 1 hong cing in ah, Topa tu-in ah bang ding hong deih na hiam ci-in, tua leh hong hopih leuleu in ah, live like Jesus, Jesu bangin nuntak ding cih hong hopih mawk in ah, a hang pen US ka tun lian leh ka kum 30 a cin tawh kituakin Jesu bangin nuntak ding cih hong gen tak ciangin, aw, kum 30 lian a Jesu zong minister, Pasian nasep a na kipan a kum 3 sung na kipiakhia hi. Aw, tua leh Topa, tu-in ah kum 1 kipia khin hi, kum 2 kipia beh ning in ah kum 3 sung pen Jesu na kipiak bangin ah hong kipia khin ning ei ci-in na ki-ap to in ah, Pasian a dingin ah tua ni-in ah ka hih theih bangin ah na zong sem lo ding, volunteer upna tawh nungta ding ci-in ah ka ki-ap a, tua bek tham lo in ah kum 30 i cih pen i tangval, i thahat, i limcit mahmah laitak hi. Topa'n telsiam sak ta hen, limcit cih tak ciang a dangpi na ngaihsun kei un maw. In, Jesu pen kum 30 ah a na kipatkhiat pen a thahat mahmah laitak ahi ve. Hi in, hih bangin ah khangno thahat mahmah lai, na khempeuh i sin ngam, i sep ngam hun lai-a, maw taw, US Topa'n hong puak zen a, Jesu zong tua hun ah Pasian a ding nasep a kipatkhiat mah bang kei zong tuni-in ah tua bang ding dinmun hong piak pen angtang kisa lua mahmah in ah, tua hun laitakin ah lawm, zi neih ding cih thadah, lawm ngaih ding nangawn zong pen na na ngai ngam lo in ah, a kuate pau le kidek cih dai sam kei in maw. In, tua bangin ah kum 3 sung pen, aw, ci-in ah Pasian i miatmauh daw tawh bangci dih a, lawm ngaih ding nangawn, tangval hun sungah lawm ngaih ding nangawn zong pen kingai nawn, ngaih ding cih thadah, tua hun lai bangbang zi zong ka nei diam, hi zezen ahi ve. Amen. In tua zah dong inah kipiakhia inah tua kum 3 sung na ki-ap in. Tua le Topa tun kum 3 manta ngei cin tua kum 3 sungah Pasian inah tua ka ki-apna hong tangtungsak inah Portland a City Bible tun Manor House kici inah praise and worship ka ut mahmah leader hong suaksak inah Kawl pawlpi zong hong kipankhia inah khangno pastor, worship pastor zong sem kawm inah kum 3 tak ciang Topa tu inah ka deih bangbang full time na ka sem thei ta diam, zi ka nei thei ta diam ci inah ka dong leuleu a, tua ciang Topa inah mang hong pia inah, aw, hih bang hi theihna lo, sem lai in ci inah, kum 10 ci inah hong musak ziau inah hih Tulsa lam tun theih nading hong tangtungsak hi. Hih in tua mun bang pen bang hong haksa leuleu hiam cih leh, kum 3 Portland na nuam tak inah nuamsa khin a, tualtel khin a, Pasian hong zat mahmah laitak a nusia inah hih Tulsa lamah kong kithakpatna pen baih het lo hi. Hua tengah ka zat lai mawtaw a hoih mahmah veva hi kei zongin a tai thei mahmah lai khat nangawn zong nusia inah hih tengah a gepkhia mahmah, a kisia mahmah khat tawh hong kisemsak hi. I tangval lai inah mawtaw khawng pen a brand new a kituak nuam mahmah hi. Ei zong na sem leh a kituak zo lo ding hi. A hiang Topa na maipha kong zong nuam hi. Na gam le a dikna, na dikna ka zon masak ngiat nading inah ka nuntakna hong kisin hing Topa, hong zang in ci inah khitui naptui tam veipi luang inah, tua panah kipiakhia in. Hua tengah u le nau sanggam tanau tampi om hi, khuapih tuipih tampi om hi. Ka naute bang inah inn hoih lo hoihpi hong neih kum zong hi inah, tua teng khempeuh nuamsa mahmah ding kimanai nusia inah apartment ah kei kia om keukau hing. Om keukau bang ci kha zezen. Hi in, baih lo hi. Ahi zongin ah tua pan hun hong kantosak in kum 10 hong cing inah, nikum inah 2018 ciang Topa kum 10 ka cinna inah kong kipiakkhiatna inah khat teitei a ti mat piuhna hong pia in. Hih ciang nong Topa nang a ding kong kipiakkhiatna inah ka lah theih ding, mida ka muh ding hong pia in ci inah thu ngen a ka kiaptohna mah bang inah kum 10 cin tak ciang lamet ngam lohpi inah Victory Bible College te zo thei in, a Lai Siangtho sang zong kah ci mai maw, gen kha man keng in, tua pan Topa hong zangto in. Inah hiah, Victory pawlpite i minister license pan inah ordination dong zong pen nikum ah hong piak theih dong inah Topa hong zang inah, aw, i lamet ngam loh, mate, i lamet ngam het lohpi nangawn zong Topa hong ngahsak in. Ahi zong tukum 2019 tak ciang inah i pawlpi in piakkhiat kum ci inah hong bulphuh leuleu tak ciang, a kei a piakkhiatna kum 10 a graduate ding pen a bang dia piakkhiat kum Topa hih tengah hong omsak leuleu na hiam, hong tuaksak leuleu na hiam ci inah kei bang nong thei het lo inah Pasian kiangah na na to kik leuleu kei ve. Topa tua le bang dia, hih, bang hiam, kum 10 kong kipiakhia khin hi lo ka hiam, kum 1 kipiakhia lai ding maw ci inah, in tua kawm le, nasep zong kipan veve ta, full time pualamah sep ding ci inah kipan ta inah, a hang inah full time ngah theih nading khat teitei a sem ding hi ta maw. In tua bang kipan to in tua le, nasep ngah ding kim lai-a Pasian in nau hong neisak inah, ka tapa le ka tanute bel ka nget uh hi inah, a thumna ding pen ka nget ma uh a Topan hong pia hi. Amen. Hong pia vat mawk leuleu cianga kuitungnu pen nau hong hai lua ta. Nasem kipan dinga lawp mahmah ta. A tua le nau tegel la cin kul, a nu la cin kul hi ta. Inn sungah meh kihuan thei lo cih thanah ciattawn kang gim khat zong a kiza zo lo hi ei, tua hun maw. Nupi ten tel inteh, papi nau haih ngei ten zong tel inteh. Tua bang hun tua hong tuaksak inah, in, ahi zong Topan thupha hong pia inah, tuni inah kum 10 cin tak ciang inah bang musak hiam cih leh, a gah Pasian nasep hihna le zi hoih mahmah hong pia in, amen. Tapa hoih mahmah hong pia in, tanu hoih mahmah hong pia in, mai kumah tapa khat hong piak beh lai dih. Topa min ka phat ngiat hi, khutbetna tawh pahtawina hong piaksak tua Topa hoih lua hi, amen. In, tunin kei zong hih meigong nu i piakkhiatna ka simsim, ka simsim, ka simsim tak ciangin zingsang khat pen kap cihtakin ka kap mawk dih zen hi. A hang pen ken zong ama zah in kipiakkhian ka kicih nopna hi lo inah, a hiang ka kipiakkhiatna kum 10 sung inah ka thuakpih, ka telpih dan pen bangci dia ka nehno suak den mawk ahi ve. Hih meigong nu zah in bel Pasian in hong zawngsak lo. Ahi zong tuni in ah, aw, kei zong pen Pasian in hong kipiakkhiatsak mate, cin angtang kawm leh hih numeinu a kipiakkhiatna pen in Pasian a lung na tuaksak mahmah a, Pasian na na phat mahmah a, Pasian muhna ah a namtui piakkhiatna na na suak hi. Amen. Hin, tua laitak bangin ah meigong nu lungsim bang dan in ah om ding hiam cih ka lungngaihsak tak ciangin a lungsim ah bang teng a gen diam thei keng. A hiang bel lunghimawh het lo, um taka pia i tak ciang Pasian phat kawm a tua a neih sunsun hih pennies, ei kei leh tua laitak a sum nen tang nih bekbek pen tawi zen ding in ah, tua sung a tawi kawm in ah bang a ngaihsun tam ci-in ah ka ngaihsut tak ciang Pasian phatna lo ngal nei ding ka om kei hi. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. Miracle, waymaker. Pasian pen lampi na hi hi. Na lamdang a piangsak thei pa na hi hi. Aw ka Topa, khuamial a vaksak pa na hi hi. Aw vanglian Pasian na hi hi. Waymaker, miracle worker, promise keeper, kamciam hong pelh ngei lo pa na hi hi. Ci-in ah phat ngekngek dingin ah ka lamen ngiat hi. Tuni-in ah tua nu in ah a piakkhiat mah bangin tuni-in i piakkhiat tak ciangin zong, aw, hih teng piakhia leng i bil cing nawn lo ding hi ta a, bang cing nawn lo ding hi ta a, ci-in ah na lungkhamna khempeuh pen tuni-in amah lungkhamna khempeuh pen bei cheih tha lai. Awlmawh nawn kei in. Hih numeinu in a piakkhiat ngam bangin ah tuni-in ah, tun sumpi piakkhiat kum panin tun bang kipan ding hiam cih leh i nuntakna Pasian a dingin ah i kipiakkhiat ding, i kipat dingin ah tuni-in ah Topa in hong deih hi. Amen. Topa in ah i kipiakkhiat ngam zahzah, i kipiakkhiat zawh zahzah pen Topa in hong zang ngiat ding hi. Tua pen bel i theihsa hi in i sin ngiat ding tuni-in ah kipan ding hi hang. Amen. Hin, khat veivei tuni ciang dong piakhia zel, ei kei a leh i nuntakna ah nasem mahmah, hanciam mahmah kisa in, biakna zong hanciam mawh lo, biakinn khawng zong tung den, kikhopna khawng zong pai zel, piakhia zawh zahzah zong pang zel napi in lawhcin ding zah lawhcing thei lo kisa den. Ei kei a leh bang hiam khat kihawmthawh den. A hang pen tuni-in ah Lai Siangtho mun nih na na om a, tuni-in tua pen ciamteh ding hang a khatvei kisittel ding zong ka deih hi. Tua mun bang hiam cih leh Matthew, Matthai a lian 6 a neu 1na ah, biakna tawh kizomin na hoih khat peuhpeuh na sep uh ciangin mite phat ding deihna tawh a kilang theithei dingin na sep khak loh nadingun na kingaihsun un ci. Khat veivei ciangin ah eite in pen i piakkhiatna pen a min a pha loh ciang ka piakkhiatna koi a om hiam, kan nuam ei kei leh kilangsak nuam kha zel i hih manin i piakkhiatnate pen lawhcing thei lo zel hi ci-in tomtakin a gen nuam hang. Tua ciangin ah tukum i bulphuh ahi Korin nihna a lian 9 a neu 6na le 7na sungah note na phawk ding uh thu panin, mate, note in na phawk ding uh thu panin ci ngiat limlim a kipatna zong i phawk det dingin ah bangteng gen hiam cih pen i simsim, tukum bup ah i simsim hi-in ah i khaici i vawh le i vawh zahzah i at ding hang a, i vawh nante pen tuni-in ah tukum sung ki-en kik pha ni. Bangci vawh i hiam, bangzah piakhia hiam, bangci piakhia ding hiam? I lungsim ah bang ngaihsun kawm in ah i piakhia hiam? Tua numei a zawng mahmah nu piakkhiat laitakin ah, mate dena i cih dan phat kawm in ah Pasian adingin i kipiakhia hiam? Pasian ah phat kawm in ah piakkhiatna i piakhia hiam? Ci-in ah tuni-in ah hih tegel Lai Siangtho mun nih zong pen nisim in ah i kisittel det ding zong kisam mahmah hi. A hang pen in ah piakhia khia napi-in kilawhcing thei lo thu zong na na om thei mawk ahih man hih tegel in ah tuni-in i nuntakna hong khel ngiat ta hen. Amen. Hin piakkhiatna thupit mahmahna pen i theih mahmah sa zong hi-in, ahi zongin ah tuni-in ah a tawpna ESV ci-in English Standard Version Lai Siangtho laibu a bawl ahi Dr. J.I. Packer a ci-in ah piakkhiatna thu a thupitna nam li na na gen hi-in ah, tua pen i ciapteh ding ka deih hi. Bang hiam cih leh khatna ah, piakkhiatna in Pasian tungah i lungdamna zah pulakkhiatna hi ci ahi ve. Amen. Sawl zawh man a piakkhiat loh ding cih pen tuni-in ah kilang hi. A nihna ah, piakkhiatna in mikim tungah migitna hong piangsak hi. Piakkhiatna hangin ah tuni-in i lawm le gual, mate, tuni-in a piakhia zote pen lawm hau pah ahi ve. Ei kei leh niangtui khawng a taih munte, moh khawng a piakhia zo zote na lawm hau pah, mate, migitna hong piangsak hi ci. A thumna ah, piakkhiatna in Jesu nungzui suahna zong hi ci. Tuni-in Jesu nungzui taktak i hi hiam i kitheih nop leh i piakkhiatna tungtawn pan ah kilang ding hi. Jesu nungzuite i hih leh a piakhia ngiat dingte i hi hi. Amen. In a lina, piakkhiatna in Pasian pahtawina tawh minthansakna ahi hi. Tua pen thupi sa ngiat ing ei guai. Tuni-in i piakkhiatna pen, siate tungah na piakkhiatna uh, Pasian nasemte tungah na piakkhiatna uh pen Pasian minthansakna hi ngiat ta hen. Pasian minthanna ding a piakhia ngiatte hi den ta hen. Amen. Tuni-in ah, hih piakkhiatna, piakkhiat kum i cih limlim tak ciangin ah, sum le pai thu piakkhiat kum bekbek hi-in ah, i thangah zuahzuah nading tam het lo ahi ve. A hang pen ah piakkhiat hi mawk hi, i sep nading action hi mawk hi ven. Ei na guai, ngah nading om lo ahi ve thu in ah, piakhia cih zawh nungsang. Tua hi ciangin ah, tukum pen hih message-te zong piakkhiatna khempeuh pen i zak tak ciangin ah, i sep ding, i tavuan nei kinken i hih lam pen phawk tek hi ve. Tua hi tak ciangah pen baih lo hi. Ahi zongin ah na kisin ngam a, na piakkhiat ngam nak a leh pen tuni-in ah Topa in hong guaksuaksak het lo ding a, a lamdang takin ah na muh ngei loh, mataw, na zak ngei loh thuphate hong ngahsak ding hi. Tuni-in sum le pai tawh i piakkhiat mah bang i hunte, i nuntaknate pen tuni-in a thakin ah Pasian a dingin ah piakkhiat kum tawh beisak loin, mai kumah i manawh ding, mainawt kumah, mate, piakkhiatna ahi i nuntakna bup Pasian a ding piakkhiat ding tuni i Lai Siangtho simna kammal i zak mah bangin ah Topa in ah a piakhia zo ding, i nuntakna peuhmah, i nuntakna sung peuhmah Pasian a dingin ah ni khat, kha khat, kum khat maw, kum nga maw, kum 10 maw, a sin ciat ngam dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin ah zong i sinsa, i piakkhiatsate mahmah zong tuni-in a gah a mu ngiat dingin, nang i khang sung, kei khang sung bek hi loin ah, tu le ta, generation to generation dongin ah tuni-in ah tua thuphate a kiluahsuk ngelhngelh dingin Topa in ah hong siam ngiat ta hen. Amen. A zawng penpen numeinu i nuntakna bup piakkhiat ngamna in ah a sang penpen Topa deihna ahih manin ah tuni-in ah piakkhiatna ah upna, muanna, itna, lametna le Pasian deihna ahih lam pen tuni-in a thakin a phawkin i nuntakna ka i kisin ngam ngiat a leh pen tuni-in Pasian in a hun cin tak ciangin hong lamto ding a, a hun cin tak ciangin nang pen mi tawh kibang lo in ah, na lawm na gualte sangin ah a tungzaw, a lianzaw, khasum hoihzaw, mate, degree hoihzaw, vanglianzaw ci phial ni in ah, tua zah dawn ah Pasian in thupha hong sangsak ding a, tua hun tak ciangin ah, dena Lai Siangtho mun nihte zong phawk zelzel, phawk zelzel ding hang a, Pasian minthan nading hi ngiat ta hen ci a, Pasian a lungdamsak, Pasian a muang ngiatte dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Praise and worship team teng kahto un la. Tuni-in i zak kammalte in ah Topa hih mizawng, a zawng mahmah nupinu in ah a neih a lam khempeuh hong piakhia ngam zah dongin a up bangin tuni-in nang a dingin hong kisinkhiasak ngam in ci-in ah i ki-ap ding a. Tuni-in Topa aw, ka nuntakna sungah ka hun ka neih sun teng, ka khangno hun sung teng, ka thahat sung teng, ka cidam lai teng in ah nang a dingin hong kipiakhiasak lai ta in ci-in ah ki-ap ding hi hang. Amen. Tua hileh tuni-in Topa in ah i mang vangsak ding a, a lamdang takin ah i ci zong damsak ding hi. I gual zong hong paisak ding a, tuni-in a lamdang takin ah tuni-in piakkhiatna i thusim mu ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah i vekin i omna panin ah dingto ni. I khutte lamto in ah Topa piakkhiatna i thusim taktak, tukum ka bulphuh mah bangin a thakin ah tuni in ah hong telsak lai ta in. Kha Siangtho aw, nang a dingin ah hong kipiaksak zosak ta in. Tuni in ah minthan nadingin kong kipiakkhiat khak leh hong maisak in. Min lian nading ka piakkhiatna mah leh hong maisak in ci-in ah zong mawhmaina ngen ding hang a, tuni in Topa ka kipiakkhiatna in na minthan nading hi ngiat ta hen ci-in hehpihna tawh i khutte lam masa in, eima ki-apna tawh tuni in ah minit 1 minit 2 sung ki-apna nei masa ni. Tuni in nang le Pasian Kha Siangtho kihona hun kha nei. Ora ba ba she ra kha she te te ke. Ora la ba kha she te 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 ke re. Ora la kha she te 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 te, Kha Siangtho lungdam ung. Halleluiah, Topa tuni in. Oh, tuni in meigong nu nong piakkhiatna in Topa, a nuntakna bup hong piakkhiat ngam bangin hangsanna hong pia ngiat ta in. A kipiakhia ngeina lote lungsim lawng ta in. Piakkhiatna kisasa in, kipiakkhiatna na deihna a bat kei leh tuni in hong khel ta in. Tuni in Topa ka lametna bangin na piankhiat loh tak ciangin ka khasiat hun uh um ha, a om mah bangin ah tuni in, oh, tuni in Topa Pasian, oh, ka lametnate Topa, nangmah deih piakkhiatna man bangin ah ahi ngiat nadingin tuni in ka ngaihsutna, ka lungsim, ka khuakte uh hong siangthosak ngiat ta in. Halleluiah. Vekin Topa pahtawina nei khawm ni. Yes, halleluiah, Topa. Oh, halleluiah. Amen. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in muah hi lel tak ka hiam? Kumpi lian pen pa kei nong itna. Mitmu thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei. Tampi zual lo tampi om lai hi. Amen. Khutte lam tawh Topa phat khawm ni. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ken cing zo kei, ka kammal ken zong cing zo kei. Ka ka tawh lungdam la sak kong phat ding. Khutte lam tawh nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin na leitung na hoih hi. Halleluiah. Hauhna tawh lei thei hi lo, dih ding huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Amen. Haksatna ka tuak hun ciang, na hoihna a kiam hi tuan lo. Na itna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in guai hi lel tak ka hiam? Kumpi lian pen pa kei nong itna. Mitmu thupha hang bek hi kei e. Mitmu thupha hang bek hi kei. Oh, na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Yes. Hey, Topa na hoihna. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ken cing zo kei, ka kammal ken zong cing zo kei. Ka ka tawh lungdam la sak kong phat ding, khutte lam tawh nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin na kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei hi lo. Hauhna tawh lei thei hi lo. Dih ding huih Siangtho nong pia hi. Halleluiah. Topa nang na hoih ngiat hi. Tunin kote hanciamna tawh khat vei zong Topa. Oh, ka hih suah loh khempeuhte tunin Topa nangmah hangin haksatna ka thuak hun ciang. Oh, tunin Topa mite pangpaihna ka thuak hang, pangpaih ngiat lo. Oh, tunin Topa Pasian na hong angpana hang ka lungdam hi. Halleluiah. Oh, nuam ung Topa. Topa hi sa kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian pen pa kei nong itna. Mitmu thupha hang bek hi kei. Mitmu thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei kei. Kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding hi ci hi. Lungdamna khitui den cin zo kei. Ka kammal zen zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdamna sa kong phat hi. Te lam tawh hi na kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na mu sung ci ci. A tawntung in na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa, na hoih hi. Hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna kei mite cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sang kong phat hi. Khutte lam tawh in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Thungetna khat hong nei ning in, tua sungin ah tunin a lamdang takin Topa nang a ding kong kipiakhia nuam hi. Topa, a lamdang takin nangma sathau netna le nangma angvanna thak ka ngah nuam hi. Tuni ka kipiakkhiatna in ka khanggui zom dongin ah, aw, tu le ta khanggui kizom dongin ah Topa nangman, aw, gah hoih gah pha hong musak nuam ing ci-in ah a lunggulhte na omna khempeuh panin ah na khut hong lam un. Thungetsakna hong nei nuam ing. Tua khit tak ciang tawpna siapa in ah thupha piakna tawh i hunte mansak ni. Oh, halleluiah, Topa, tuni-in ah na tate na mai-ah khut hong lamte tungah a lamdang takin tuni-in hong hopih ngiat inla, piakkhiatna thu tuni-in hong hilh ngiat lai ta hi. Nang a dingin hong kipiakkhiasak zo semsem bek tham loin a lamdang takin zatsak ngiat ta in. Leitung bup a khel zo dingin Topa hong lawng ngiat ta in. A siksik a paipaina ah na minthan nading zatsak ngiat ta in. Pilna siamna a zonnate ah Topa lawhcinna hong piaksak ngiat ta in. Aw, tuni-in nangman Topa aw, na deihnate telsak inla, tuni-in Topa na sapnate tuni-in zatsak inla, aw, tuni-in, aw, Topa Pasian, a lamdang takin na khuavak a tangsak ding thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma min hong thangsak a nuntakna a kipiakhia zo dingin, a kipia khinte ahi zongin a kipiakhia lai dingte le tuni-in ah Topa na mai-ah khut lam hong ki-apte khempeuh in ah, aw Topa, gen zawh loh Topa, aw khituite i cit zawh loh zat dong ding Topa, na hoihnate in Topa tuam ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. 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 Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sang kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei hi. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Topa, lungdam ung. Tuni-in ah biakpiakna khempeuh ah nong ompih man na min kong phat uh hi. Ka zak uh kammal bangin Topa, Meigongnu sumpi piak bangin nang adingin kipia-in piakkhiat kum nuamtakin hong mahialsak ta in, na hoihna tawh hong tuamin, na phatna tawh hong tuamin, i Topa'n Jehovah Pasian in na mai hong tan ta hen. I Topa'n note thupha hong pia ta hen. Vaksuk vaktona, sepna bawlna, hihna bang khempeuh ah Topa'n thupha hong pia in, ma tun ciat ta un. I Topa'n note thupha hong pia in, cidamna hong pia ta hen. Sang naupangte pilna hong pia ta hen. Kal khat sung tawntung kemin lungnuam taka kalsuante i hih nadingin ah i Pa Pasian hong itna, Jesu Khrist hong gupkhiatna, Kha Siangtho kipawl theihna, cih theihna, gualzawhna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh hong omkhawm ta hen. Amen. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei ading kicing hi. Lungdamna khitui kiang cin zo kei, ka kammal pen zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la sa kong phat hi. Khute lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei. A tawntungin